Wou hapert et da bei esou där hallefhäerzeger Preventioun? Et gëtt jo heiansdo d'Gefill net lass, bon, mer musse jo Preventioun maachen, well et ebe chic ass, et ass eben in, et ass, maach eppes fir deng Gesondheet. Op där anerer Säit soen ech mer awer och, okay, ech hunn eng, ech hunn eng, eng Pharmaindustrie, déi jo enormen Drock mécht, déi hir Medikamenter wëll lassginn, natierlech wëll verkafen. Ofgesinn dovunner, ofgesinn dovunner gëtt et nach en anere Problem, dat sinn eis Krankekeesen a Pensiounskeesen. D'Krankekeess, déi huet un hirer Spëtzt lauter Mathematiker. An déi rechnen lech aus, Plus oder Minus, wat kënnt hannen eraus, e positiivt Resultat oder en negatiivt Resultat. Or, et ass statistesch festgestallt, dass eng Persoun, egal wéi al dass se gëtt, 60, 70 oder 80 Joer, déi lescht zwee Joer vun hirem Liewe gëtt se méi krank, dat heescht, si brauch méi Analysen, si brauch méi Röntgen, si brauch méi Dokteren, si brauch méi medezinesch Soinen. Dat heescht, dass der Krankekeess, egal ob eng Persoun vun 80 op 82 Joer kënnt oder vu 70 op 72 Joer kënnt. An anere Wierder, eng Persoun, déi 70 Joer al ass, ass fir d'Krankekeess absolut kee Problem, well déi stierft grad esou wéi eng vun 80 a si mussen dann déi zwee lescht Joer vun dem Liewen, do mussen se dann eeben dat finanziell ënnerstëtzen. Méi déif. Méi déif ënnerstëtzen, jo. Wou de Problem awer läit, dass deen, an dat ass och an eis an der Chamberkommissioun gesot gi vun héije Fonctionnairen, an do war ech total paff, do ass gesot ginn, Wann eng Persoun elo 70 Joer al gëtt oder 80 Joer al, dogéint hu mir eppes, well déi 10 Joer, wou se méi al gëtt, dat heescht duerch preventiv Methoden méi laang um Liewe gehale gëtt, do musse mir méi laang Pensioune bezuelen. An do ass den Hauptpunkt, firwat dass hei am Land d'Krankekeesen oder d'Pensiounskeese géint eng Preventioun sinn. Sou, elo wiere mer sou lues um Enn vun eiser éischter Emissioun adr TV ukomm. Ech géif elo mol wëllen einfach froen, ob villäicht nach deen een oder aneren eng Fro hätt, éier mer zoumaachen. Firwat sinn d'Staatsbeamten am Statut unique net derbäi? Firwat gëtt do erëm eng Ausnam gemaach? Jo, d'Fro ass natierlech berechtigt. Wann ee seet Statut unique an et interpretéiert een dat ganz strikt, da misste mer e Statut unique, en Einheitsstatut fir all Leit hei am Land hunn. Ech géif soen, dat wär am Fong geholl eng gutt Approche. Mer wëssen, dat dat, wat elo diskutéiert gëtt, d'Suite ass vun deene Grausamkeeten, déi d'Regierung an der Tripartite de Gewerkschaften opgezwongen huet, an eise Statsminister an engem Anflug vun, wéi soll mer soen, Selbstüberschätzung gesot huet, ma dann kritt Der als Géigepartie, maache mer de Statut unique. Wéi e sollt gemaach ginn, huet en awer net gesot. An elo sëtzen se do an elo hätte se gären, datt dann all Mënsch, deen awer net direkt do derbäi war a sech och net dofir agesat huet, dann elo op eng Kéier soll mat de Solutioune kommen, déi si net richteg fannen. Mee richteg ass, an ech kommen nach eng Kéier doropper zréck, mir hunn op där enger Säit d'Fonction publique, wou jo d'Gehälter aus der Staatskeess bezuelt ginn an ergo och dann, wann ee krank ass, dat och aus deem selwechte Fong kënnt, aus der Staatskeess. Mir hunn awer op där anerer Säit déi, déi méi schlecht logéiert sinn, dat sinn all déi Fräischaffend, déi, wa se krank ginn a vläicht ganz eleng do stinn, als Affekot, als Architekt oder ech weess net, wat nach alles gëtt, oder esouguer als een, deen e klenge Betrib huet, wou et awer all Dag op de Patron ukënnt, déi schwéier krank ginn, da leeft näischt méi. An do kann et bis zu 4 Méint dauere bis datt den éischten Euro Entschädigung kënnt. Wann ee schonn esou e grousse Wuerf wëll maachen, wou een iwwert d'Noutwendegkeet ëmmerhin nach kann diskutéieren, wéinstens wat de Statut unique fir d'Aarbechter an d'Beamten ubelaangt, Da misst een op jidde Fall d'Iwwerleeung esou wäit dreiwen, datt een, datt een dann awer och all Leit géing mat an d'Boot eranhuelen. An ech erënneren, just wat de Mëttelstand ubelaangt, un d'Regierung, déi ëmmer seet, Trau dech, trau dech, trau dech! An dann déi jonk Leit, déi awer sech trauen, iergendwéi am Reen stoe léisst vis-à-vis vun de Verwaltung, vis-à-vis och vun hirer sozialer Ofsécherung. Mir si Fäll bekannt, déi ganz dramatesch sinn, wou jonk Leit, déi virdrun am öffentlechen Déngscht waren, sech selbststänneg gemaach ginn hunn, duerno schwéier en Accident haten an du awer richteg mam Kapp widder d'Mauer geflu sinn. Wa se nach an där aler Situatioun gewiescht wären, da wär hir Gehalt virugelaf. Also et ass schonn en Thema, dee wäert ass diskutéiert ze ginn, besonnesch och am Hibléck op d'Stäerkung vun ise mëttelstännege Strukturen. Mee ass de Statut unique dann de Moment, fir et mol iwwerspëtzt auszedrécken, esou wéi et am Lëtzebuerger Land och stung, ass de Statut unique esou dat selwecht wéi d'Mammerent? Op déi den Här Juncker och eng Kéier esou selwer komm war. Ass dat heiten elo esou seng zweet Gebuert? Hie war jo net derbäi, mee Leit, déi derbäi waren, soen, hien hätt esouguer selwer den Text diktéiert, wou dat festgehale ginn ass, awer ouni ze soen, wéi et da soll geschéien. Mir hu guer kee Problem, fir eng ganz Partie Ziler hei am Land ze definéieren, wat alles misst geschéien, mee et muss een awer och soen, wéi een et mécht. An dann net herno d'Hänn an Onschold wäschen a soen, kuckt, datt Der eens gitt, oder iergendwéi dann do e bëssen Drock maachen, datt dat awer esou geschéien. Et schéngt schonn, wéi wann dat an, ech hunn et elo grad gesot, an engem Anflug vun Iwwerhieflechkeet oder vu Selbstüberschätzung geschitt wär, och vläicht fir iwwerhaapt an der Tripartite mat all deem Sozialofbau, deen do huet missen decidéiert, missen, weess een net, deen do decidéiert ginn ass vun de Sozialpartner, fir dann halt iergendwéi eng Kompensatioun do an Aussiicht ze stellen. Wou een awer aus Siicht vun de Betriber, vun de klenge Patronen muss soen, datt sech do riseg Schwierigkeeten opbauen, wann een net eng Solutioun fënnt fir déi Fäll, wou ee mat wéinege Leit schafft an deen een oder aneren iwwer länger Zäit krank gëtt an dee klenge Patron muss dat iwwer déi ganz Zäit aus eegener Täsch bezuelen. Dat si Situatiounen, déi sinn net méi zoumuttbar an da solle se dat mat deem Trau dech, maach dech selbststänneg direkt, direkt ofschafen an net méi dervu schwätzen. Sou, da wäre mer schonn um Enn vun eisen 30 Minutten ukomm. Mer kënnte bestëmmt nach iwwer aner Saache schwätzen, mat deenen dräi Hären hei, awer och mat de Leit, déi nach hei ronderëm sëtzen. Mee déi Geleegenheet kréie mer dann bei eiser nächster Emissioun an déi huele mer op. De 26. Mäerz gëtt déi opgeholl zu Lelleg-Manternach, huet de Roby mer gesot. Ech sollt dat präziséieren, fir datt dat net verwiesselt gëtt, also zu Lelleg-Manternach an der Lelleger Stuff. Deen, dee wëll dohinner kommen, deen ass häerzlech wëllkomm de 26. Mäerz owes ëm 8 Auer. Déi nächst Emissioun gëtt dann fir d'éischte Kéier diffuséiert den éischten Abrëll, an dat ass keen Abrëllswitz. Déi heiten Emissioun, déi der elo am gaange sidd ze kucken, déi gëtt bis zum Enn vum Mount all Samschden Owend um 9 Auer rediffuséiert. Am Numm vun all deenen, déi hei sëtzen, soen ech Iech villmools Merci. Schéinen Owend.